Horas madihita saluhutna. Parsiajaran Manogot, hari Sabat 22 Oktober 2022. Laa homahamu. Dia tabatakon perhobas ni dalihan natulat fensian buku Raphod Debata disi torangari nasinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Matius 20 ayat 10 sia. La homahamu podai hamu masaluhut bangso di hamu manasida tu bagasan guarni ama anak dohotod di parbadia. Pareta barita nauli ima piagam misionaris na belga sian harajaon ni Kristus. Akasisiani ikomabuan ulaw na sida di bagasan guarni Kristus. Ganup hata ng pabahenan na sida ima laho pataddoson para teatehonon tu goarna. Songan na punagugus itutu marhitei aka perdosai boy di palua. Haporsyaw na sida marpogu tu ibana nagabe mual haroroan ni asini roha ng huwaso. Di bagasan goarna na sida ikon manobahon laho pasahaton pangiduan na tuadopan ni ama. Jala na sida na ikon madjalo alus na. Nasida ikom madidihon di bagasan guarni ama anak dohotod di perbadia. Guarni Kristus ikon gabe semboyan nasida, tada ni habulunan nasida, tali persadaan nasida, huwaso laho parulan pabahenan nasida, jala gabe mual haroroan ni hamajuon nasida. Dangadong nabuhay taddaon di harajaon na naso mabuan guarna ng suratna. Molo Kristus madoktu akasisian, laho mahamu di bagasan guarhu, laho papunguhon tu bagasan huria salut aka na porsea, ibana holan patadoson tu nasida hinaporlu ni mapartahaton bulus ni roha. Lammoru hinabosar jala pertubaon, lambalgama pakorhon nasida tu haulion. Akasisiani ikom makatahon di bagasan bulus ni roha, sarupa songon Kristus naung makatahon. Alfa dan Omega jilid pitu halaman 24 dohot 25. Dang taboto di bidang dia akka yanak kota di jow laho mangula. Ra nasida mangalao si tiking uluna di jabu. Ra nasida hatinggalan di bagasan parulan ni parngoluon. Manang borhat gabi akka guruijil tu luat ni parbegu. Alay sudenay dos di guari songon parbarita na uli ni debata aka pangula ni Asiasi tu portivi. Nasida naiko dapotan pangajarion nanaeng mangurupi nasida laho jongjong dikan Kristus di bagasan ulaon na so makaporluhod diri sa diri. Alfa dan Omega jilid 3 halaman 202. Songonima sahat ni persejarah dihita di manugot ni hari Sabat na ulion. Horas.